Pulyano ani YouTube channel no nai tong rong na hamai maya pharo tamni hinba norok anama seke sapot khai tong mani bagai hange tini norok ni bagai saire video tubi phakya hanke norok o video no pulyano simi pathak jora nai tong di eba khanai tong di phagi hanke sing bisele rawai khanai laga shiwan o tabo khyang no na hamjang mani angse koborong shu o tabo khyang no na hamjang mani angse siabu kang shu Agioba nang ba sabele nang hai borok kaham tai mangala khenai tabu khe angse borok haimyang shu tabu khe angse koborong shu wan shok de washa khana de washa sanai kok thasha ang tangi nono hamza gyang naisha buja sapano sateng buja sapano henteng bunyi kok balyen nono ya karya bunyi kok balyen nono Hamza ya tongya, buja sapano henteng, buja sapano sateng. Neng le shawano, neng anak pogoi thangsidi. Ang le Hamza go nono, ani bukhale pogoi manya nono, bahake se pogoi manai nono. Ang Hamza mase nono, neng pogoi thangsidi hen sapano, ang le pogoi mangalang nono. Ang Hamza mase nono. Hanke khazani mare kishing shong norok tinini bidno bahai engjaka bahai nangjaka comment khaisari hanke norok tabuk phano ani YouTube channel no subscribe khaiko hanke subscribe khaire di tai bidno sadagai tongkha ke ba gobang kongno share khanya ta pokdi hambai